SRCL Barbugis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, silessureng. Aga sikira-kira judulna yewe, guys, eh? Pertama-tama, guys, sosoni lemo-lemona, alai manengngi olina. To melo si je mallawa, guys. Awe, kasi naliwa kunrunna fisoe. Iyaro lasammu daeng, pada-padai lasatta. Asik. Engka ga, guys, tolo melo masanga ka fisoku, guys, liwa kunrunna sappo. Ijemmuni jolo lemo-lemona sappo. Kani hai guys, we lemo-lemona. Iteppangni pejje, aja mana mega. Iteppang toni pisi cedde. Sengnge lawa, guys, lopai taro majemmu sampai namarekke, guys. Taroi mafare sappo atau bahasa Indonesianya keset. Apa koro sappo? Keset petu na jaji sappo de tu nama kasihan rena ku de na keset. Teppanni gore kalukunna, magani tanna massifa lommu bulu baja. Selanjutnya, guys, tambahkanni ladang, ladang burica, guys. Iya sininna silessureng ogiku dimanapun berada, fada letteki mai manre, iyaro jokkai sompo, awe lesuno. Terima kasih banyak, guys, atas waktuta. Jangan lupa follow dan like halaman ini, guys. Jangan lupa komen-komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.